Iziganeko zokubulawa kwamalungu eqela lemigewu ishiya amakhulukhulu eentsapho zommandla usemantla eGqeberha enqunguphele ngokushiywa kwabo zizihlobo zabo ngophanyazo. Singomama akukho mntu unova kamnandi ngabantwana ubabona bayele kwi-drugs kwaye ubona into yoba njengoba beyele nje bayajoyina indaba ye-gangsters. I-gangsterism apha iranwa zii-youth, iranwa yi-youth, you see. I-age iqala kuma-13 years, 12 years, apho atsho kuma-19 years. Inkokheli ye-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen ithi urhulumente kufuneka acuthe iindleko kwiibhiliyoni ezisetyenziselwa ukhusela amagosa aphezulu nangamalungu epalamente ukuze kutyalwe amapolisa kwiindawo ezifana neChatty. All of that money should be redirected particularly into the fight against crime here, because as you can see, crime is having a knock-on effect on the local economy. It's having an impact on the infrastructure here, but also the very social fabric. The horrific stories I've heard about school children being recruited into drug dens, being pulled out of school. That means that there's going to be a whole another lost generation in South Africa. Abahlali baseChatty bathi ubomi babo busesichengeni kwaye bamemelela ukuba abasemagunyeni banika amapolisa afanele ukubakhusela inkxaso. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndimusiphosethu Boyi ndiseGqeberha.